Hi, Chanel. Oh. Hi, Daphne. Hi, Daphne. Hi, Daphne. Oh, si Chanel daw. Oh, si Chanel daw. Oh, yun. Sino yun? Oh, dito tayo. Oh, sino yung mga yun? Yan. Oh, hi. Sino yun? Oh, sino yan? Sino yun? Ha? To the boy. Ha? Tito the bar. Tito the bar. Sorry, Daphne. Wala. Wala. Ay, sino? Ay, na, ayun yan. Sino yan? Mami. Ay, sino yan? Henry. Si Chanel. Hi, Chanel. Si Daphne, si Daphne. Hi, Daphne. Daphne! Kasi siya kumain, hindi na marunong magkutsara. Oh, anak, oh. Aray, iyo.